Mughal bubagrani samung khlainai Murad Beg bai Mahmud Sabini subasu manui gono sam beta Ratono Manikoni singhason segui kha 1712 AD bisio bubagra masao asugui bo Mohendra Manikyo mung nakha bayap song tinini o video jeng nalainai Ratono Manikoni bupayung Mohendra Manikoni laibumani video bubagra Mohendra Manikyo bubagra masao asugmani ulo bini bupayung Chandramani no boro thakur pod chongkha aboni sikango Ratono Manikoni molo hunke Mohendra Manikyo eba gono samse boro thakur pod tongmani Chandramani hinke Tripura hani representative engui Bangla hao rohorjak tongmani tai khoroksa bupayung Durjo Singhano hunke Ratono Manikoni molono Yuvraj tongmani Mohendra Manikoni molobo Yuvraj eba Crown Prince no tongha 24 July 1712 AD bisio bubagra Mohendra Manikyo Assam hani khorokni rajdut bai malayui kaham hamya korok no salakha abono tuyui no 18 January 1713 AD bisio a rajdut ni logio ori Bhim Narayan no Tripurani rajdut engui bubagrani koktun tai sokado ohum rajdarbaro rohorkha bubagra Mohendra Manikyo ohumni bubagra bai kisingni halok kahamkhe bowi tonglainani kokrok a koktuno swijakha ulo 7th April 1714 bisio Tripurani rohorjak a rajdut ohum bubagrani koktun tai sokal rokmanui Tripurao kipilkha phiaba aboni sikango no 1713 AD bisio no bubagra Mohendra Manikyo ayang masingo thangui paikha bo bebagui talsibrui eba 14 mas no bubagra masao asugui manlangsio bubagra Mohendra Manikyo gothang tongfuru swnamlangmani kaisa pukhirini bumung Mohendra Sagar abo tabuk Udaipurni Khilpara gamio klaio aborokno karui bubagra Mohendra Manikyoni laibumani kok alka bijabrok alka patimungrok swijak manya Mohendra Manikyo thimani ulo Tripurani bubagra sabo wngkhana comments khlaisari paithago narokno belai no hambai video pasogui naithokmani bagui